Madzulo abwino kononse ndipo ni nthawi ya zanyengo. Kubwalo la ndege la Kamuzu ku Lilongwe ndi komwe kunasizira kwambiri lero ndi madigiri 13, 14 kwa Vumbwe ku Kasungu komanso ku Nzimba. Kunaziziranso Blantyre ndi madigiri 16 pomwe 17 ku Karonga. Ndiye ulosi wathu wa msapatayi kusonyeza kuti nyengo sisintha kwenikweni mpaka lachitatu lino. Koma kuyambira lachinayi lino ndipo pomwe tikuyembekezeranso nyengo ya chipironi yomwe ndi nyengo ya mphepo ya mitambo yozizira ya chifunga komanso ya mvula m'madera ambiri. Ndiye chonde tikonzekere ndipo mphepo yamwera idzawombanso pa nyanja zathu makamaka kuyambira lachinayi usiku. Lero ndi mkuja uno tiyembekezerebe mpweya wa chinyontho chochepa kuchokera mnyanja mchere ya India. Ndipo usiku uno susadabwisa kuti madera ambiri amzigawo zapakati ndi kumwera kuli nyengo chabe yozizira koma kulibe mvula. Koma mvula tiyembekezere madera ochepa mchigawo cha kumpoto monga ku Nkatabe komanso Karonga. Mawa dzachakwadzuwa madera amzigawo zapakati ndi kumwera koma mvula tiyembekezere madera ena kunkhotakota Nkatabe komanso madera ena mchigawo cha kumpoto monga ku Karonga. Mawa ndakucha tiyembekezerebe nyengo yozizira ndi madigiri 15 ku Lilongwe komanso ku Mzuzu koma kuzazira pang'ono ku Blantyre ndi madigiri 17. Ndiye mawa masana tiyembekezerebe nyengo ya dzuwa ku Nsanje komanso ku Chikwawa koma mitambo yochuluka idzaoneka madera okwera amchigawo chakumwera ndipo tikuyembekezeranso mvula mwapo ndi apo. Nyengo ya mitambo tiyembekezerenso ku Lilongwe komanso ku Kasungu koma mitambo yochuluka tiyembekezere madera amchigawo chakumpoto monga ku Karonga komwe tikuyembekezeranso mvula mwapo ndi apo. Mawa masana kudzafunda ndi madigiri 24 ku Blantyre, 26 ku Lilongwe pomwe madigiri 20 mzinda wa Mzuzu, 30 kwa Ngabu. Ndiye mkuja uno lomwe ndi lachiwiri tikuyembekezeranso nyengo ya dzuwa mwapo ndi apo madera amzigawo zapakati ndi kumwera mitambo yochuluka idzaoneka madera amchigawo